nangutana naa ba day word na tumboy ug bayot diri sa Biblia? O ngano daw manangyaw ta mo sulti daw tag bayot ug tumboy. Mga igsoon, wala man dyan na diri sa Bible ang word na bayot ug tumboy. Ang nagmugna ana tao ra pod. Nganong walay bayot ug tumboy nakabutang diri kay babae ug lalaki ra man jud ang gibuhat sa Ginoo. Kung atong basahon ang nakabutang ra jud diha, nakighilawa sa isig ka lalaki, nakighilawa sa isig ka babae. So mauna na word ang atong mabasahan diha sa Bible. So karon mga igsoon no, nay nagingon na dili daw apilon sa pagsangyaw, dili daw ta mubungat ana sa pagsangyaw kay masakitan daw sila. Mga igsoon, kung dili ka bayot, dili jud ka masakitan. Kung dili ka tumboy, dili po ka masakitan. Katong nakighilawa sa isig ka lalaki, klaro namang kaayo na asa mo padulong. Kung dito nang ginaawhag ang tanan na mamalik gid sa Ginoo. Kay bag-uhon naman sa Ginoo ang inyong kinabuhi. Kay daghan na kayo bayot og tumboy nagibag-o sa Dios na nindot na ilang kinabuhi. Nabag-o na tungod kay naminaw man. Naminaw man sa tambag, naminaw sa pulong sa Dios, naminaw sa magandang balita. Maora man na. Naano jud na sa tao kung maminaw lagi kay kung maminaw nindot jud ang dagan sa pamuyo.